Thawngṭha chimtu nih a caan a vun pek ṭhan te lai. Jesuh Khrih min in kan sawm. Nihin upat tlakmi hringtu nu le ni upatmi ah Pathian bia chim dingin kai chin Baibal caang ka rel lai. Kan zapi hmun kan i hrawm ding Baibal caang kan rel hna lai. Phungthluk bia dal 20 dal 3 cang 20 le cang nga na ka rel lai. Phungthluk bia 23 25 na ka rel lai. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Pakhat in ka peh ṭhan lai. Genesis dal 20 le dal 7 cang 13 nak ka rel lai. Genesis 27 13 nak in kan rel lai. A nu nih cun ka fapa na cung i chiatserhnak naa tlunter sual a si le cu chiatserhnak cu keimah cung tu ah tlung ko seh. Cu chiatserhnak cu keimah cung tu ah tlung ko seh. A donghnak pakhat, Thesalon cakuat pakhatnak dal 2 cang 7 bi na ka rel lai. Thesalon cakuat pakhatnak dal 2 cang 7 bi na ka rel lai. Nu nih a fale a zohkhenh hna bantukin nan sinah khan nem tein kan um. Nu nih a fale a zohkhenh hna bantukin nan sinah nem tein kan um. Baibal thiang kan dihlak ca Pathian nih thar in thlaw kan chuah ṭhan ko seh. Khoi ah sak ding an sawm sawm hna. Asi ahcun hi bantukin hmaisa bik ah caan ṭha caan duhnung kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Nihin upat a tlakmi hringtu nu ni ah lunglawm thinglawm a ra komi unau nan cungah Jesuh Khrih min in upatnak kan pek hna. A bikin fale ca ṭhatnak khuakhang i zeizong vialte cungah harnak a tuarmi hringtu kan nu le hika hmun in Jesuh Khrih min in upatnak kan pek ṭhan hna. Nihin ah lawmhnak bia tawite vun chim ta ka duh. Pathian dawtnak in nihin bantuk caan ṭha caan sunglawi ah khin caan ka hmu lai ti hi kaa ruat kho lo. Malaysia ram ah Pathian nih kan dawt i Pathian rianṭuantu tampi kan phan. Laimi huap in ka chim kho lai lo nain kanmah Senthang lawng ah khin Bible degree buai a lami hi 37 an um cang. Le a dang zong tampi an um lai ka si kaw hi bantukin Pathian rian a ṭuanmi tampi hna lakah ni sunglawi chan sunglawi caan ka hmuhnak hi a pakhatnak ah a nungmi kan Pathian ruang a si. A pahnihnak ah minung lei kam in ṭuanvo a neimi CCF kan Khrihfa upa hna le kan pastor le member dihlak nan cungah a si caah hi bantukin caan nung a ka petu ka Pathian min zong a thangṭhat i lam ṭha le caan ṭha ka serpiaktu upa nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha kan chim ka duh. Pathian dawtnak in Malaysia ah khin kum thong le kum li cun thla ni riat ah ka phan. I ka phanh in tlawmpal ah Singapore ah thla riat ka um i cun Indonesia ah thla khat ka um. A dangdang ka vak vai i kum thong ni kum nga May thla khan Malaysia ṭha tein khua ka sa. Le Pathian dawtnak in kum hnih le thong te ka um ve cang i Pathian nih dam te kan chia ren te kan um si ahcun thla na ruk cawn ni thum ni khi kan timhtuahnak hmun a simi America lei ah zung in zong Pathian nih thlaw kan chuah ve. Atu lei ah Malaysia cu vanlawng cung kan kai hmanh ah a te chia lomi thil a si i cucu minung le koi program sawh kha lawmhnak ka vun chim ta duh. Cucaah cun khatlei kam in hi nan hmai ka dirnak hi Malaysia CCF ka caah a donghnak zong si ko i asinain Pathian lam awnak cun hmailei zong ah i chon ko ṭhiamṭhiam si ko. Cucu keimah lei kam in ka sining le lawmh chimnak pekpar in tawite hun thianter chimh hna ka duhmi si i kan lawmhnak tampi kan chim ahcun Pathian nih chimnak kha caan tam tuk a chim lai caah hi vial in kan lawmhnak ka van donghter lai. Asiahcun nihin kan hrawm ding nih Pathian bia le an kan zuam hna lai. Baibal caang kan relmi a pakhatnak kan relmi ah Phungthluk bia 23, 25 nak ah kan relmi cu an hringtu na nu le na pa kha nuam tein umter hna. Cun nuam tein khuasakter hna ti Baibal nih kan cawnpiak. Cun a pahnihnak ah Genesis 27 kan relnak ah khat ahcun thluachuah chim lo chiatserhnak hi ka cungah a tlung lai. A nu nih a lehmi cu Jakob zeitluk kan dawt ti ahcun chiatserhnak na cung a tlung zongah cu vialte cu hringtu keimah nih kai hram a ti. Hringtu nu le dawtnak hi chiatserhnak zong ai hram tu dawtnak si. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Cun a donghnak ka relmi ah Paul nih Pathian nih hin zumtu hna zeitluk a kan dawt ti ahcun nu le nih fa an dawt tluk deuh thi le khin biapi a va langhtermi khi a si. A sullam cu Pathian dawtnak le nu le kan dawtnak kha a sang ve le mi thil a si caah biapi a vun kenmi kha a si. Cucu ko hin nihin ah thawngṭha kan hrawm hna lai. Kan thawngṭha a donghnak a phi ka chuah dingmi cu Solomon hla dal khat cang nga nak a si lai i kan va tlang tarmi ah nak hman hna selaw ti man nei ti hi kan va tlang tar salai. Oi hmang ding kan sersiami a bikin nu le upat ni a simi nipi can theng te zongah na sal santlai lo dawtu ka pa a hme bik a simi na sal nun lian hi na hmai ka dir um ṭhan cang. Kan i lawm ti chim bu Jesuh Khrih min in kan chim cang lai kan Pathian. Amen. Vawlei cungah minthang khat a simi France Pintit ram i an ralbawipa Napoleon voikhat cu Pintit minung hna nih France minung hna nih kahalnak khat an tuah. An timi cu Pintit kan siangpahrang bantuk mi Napoleon vawleicung miphun kip nih hin tihzahmi le upatmi kan si khawhnak dingah kan i France miphun hna nih hin zeidah kan tuah lai ti bia an hal. An i ruahnak ah vawlei nih ṭihmi si khawhnak dingah nuclear maw, rocket maw a phunphun sipuazi lumui a dangdang kan ṭhancho a herh ko tiah kan chim lai kan ruah. Asinain Napoleon a lehmi hna cu vawlei mi nih ṭihzahmi kan si khawhnak dingah Pathian a ṭihmi nusal ṭha kan ram nih herh kan Pathian thangṭhat si ko seh. Cucaah cun vawlei pumpi upatnak kan hmuh khawhnak dingah nu biapit zia kha Napoleon a rak langhtermi cu si. Kan patlang barmi ah nak hman ning law tiang ka nei ti ka tar i cheukhat nih atu hi amah muisam te nih a chim ko rua tiah nan ka ruah pah men lai sung ka si pah men kho. Reverend Carter Zachiu nih chimmi kan ruah um ngai. Carter Zachiu nih chimmi cu nak hi a ṭhatnak pakhat te theih le khoika hmun ah ṭhat an hal le leh hna cu voikhat Africa ah minak pakhat um ti le Africa minak pakhat um i zeitluk dah a nah ti ahcun meihol in vun ri hna hi a rang chuak ai ti. Tikah Brother Boris kan khosimi lungding kan hawipa nih uk lian an i teng mak kan cang. Mah pa nih a kan timi cu lungding ah khat pa hi a nah tuknak ah electric lai kho lo. A si maw si lo ka thei ve lo. Le ka chim duhmi cu Africa ram an nak em mi pa pakhat um ti. Voikhat cu Pathian kan peknak inn chuan lu nawn hna i an innchung kha an za le an chung an zam. An nih kha a zam manh ti lo. Pathian an rak phai thlai khah ding kha sang. A zei tiang a thei lo i inn tung bantukin nem tuk hi ti ko e. Pathian an zoh e inn tung man pe so hui den kal dak e. Na hi chan chan chim ah kan lut kho e tiah ka bu na chim lai. Le ka chim tu cemmi cu hringtu kan nu le hna hi ramdang nu bantuk e paisa zong an tlin lo kho men, an ruang zong tlin lo kho men, Pathian le zong an tlin lo kho men, fale ca kan duh dok zong an tuah lo kho men. Asinain kan Chin miphun ca zei tiang an khim khim ka Pathian thangṭhat ko seh. Kan pastor le na ka rel sa. A pakhatnak timi cu fale hna khi Pathian sinin kan hmuhmi ro an si. Cun a pahnihnak kenmi cu sung bal lo. Zeitik hmanh ah ningzaknak zong tong lo. Chim duhmi cu chan tiang a simi fale hna kha cawnpiak zia a thiam i nun zia ṭhanter a thiammi chungkhar caah cun min ṭhatnak luhter ti si. Cucu a pakhatnak ah nun i fiang hna usih. Fale hna khi Pathian ro a si tiah kan fiang ta lo ahcun fale.